Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ho ka Abu Syik Al-Kurabba. That ka upat lôn, ha? That ka fitnah lôn, ha? Cara ibi saleuem Abu Syik lagèe nyoe, rakan. Ci neupeurati cara ibi saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban syedara lôn, sehat neubi lé Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban syedara lôn, sehat neubi lé Allah. Peue ipeugöt buet nyan? Peue ipeugah baroe nak timbak lôn? Watèe troh menteri peugah bak Taufik nak timbak lôn. Bak Taufik kupi. Jadi copy paste sabe informasi dari Aceh, kon informasi nyang seubeuna jih, nah. Cit peunyakét nyan. Abu Syik ureueng gasien nyan dasar pancuri gampông. Na pernah ipoh mandua ngon aduen nyang jiikat lam neuheun. Jiikat lam neuheun, ipoh lam neuheun, dudoe peulheueh di pukon, selesaikan ngon damé. Mandua ngon abang jih. Pancuri nyan mandua. Nyang saboh keunan nyang pernah lôn posting video nyan. Lôn bi saleuem lé keu ureueng droen beubeutôi beuh. Bèk bunoe ka roh meuikot-ikot saleuem antek Yahudi nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah, junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata takzim dan penghormatan ulôn tuan mandum-mandum keu ulama di nanggroe Aceh. Keu ulama mulai dari Sabang sampai trok u Teumieng. Dari Banda sampai trok u Bakongan. Bansigom nanggroe Aceh, ulama nanggroe Aceh lôn lôn peumulia, lôn hormati, lôn jaga. Nyan lôn. Lôn Imran Pasé nyang peugah haba, asli ureueng Nisam. Asli aneuk Nisam. Kon bencong, kon mental LGBT lagèe Abu Syik Al-Kurabba, Abu Syik ureueng gasien alias Musliadi, Laweueng, pancuri udeueng gob lam neuheun, iplueng Malaya, trok Malaya, meurumpok suaka politik u Kanada. Le that kasus di gampông jih, cue kaméng gob, cue udeueng gob. Han. Maka jih, han ubah-ubah dan han puléh-puléh lé. Mungken jih saban lagèe titel Israel. Saban, selevel dengan Israel, dengan Yahudi. Watèe nanggroe nyoe geuneuk geulông lé Allah singoh, baru sadar jih. Mata uroe ka teubiet ibarat. Ha, hana lé pintoe taubat ka geutôb keu jih. Nyan ka sadar mungken. Jadi nyoe untuk uroe nyoe sibagoe reunungan keu geutanyoe bandum, nyan keu jih contoh. Contoh dajeue, dajeue nyang geupeutreun lam donya nyoe untuk jak goda manusia, untuk jak upat-upat ulama, jak caci ulama. Nyan contoh. Ureueng droeneuh nyang han teujeuet tantang jih, baik melalui video ataupun komentar, han teujeuet tantang Abu Syik ureueng gasien nyan, bah urusan lôn. Tapi neutulonglah ureueng nyoe nyang di Aceh bèk neubuli lôn. Ha, lôn hana soe bayeue, meunyoe neubuli lôn tamah brat laju, hana soe bayeue ka neudong rot jih. Meunyoe Abu Syik ureueng gasien nyan na soe bayeue, ibayeue lé gob, ha. Ibayeue lé gob untuk jak pupok, ipupok ngon bansa Aceh. Di pukon dengan cara pukon dengan cara diteurimong isu-isu copy paste di Aceh. Isu-isu nyang hana jeulaih. Lagèe jak peugah lôn jak sajan Menteri Agama. Pajan kujak sajan Menteri Agama ilôn? Ha, ijak Menteri Agama u Banda na, pane na lôn hinan. Jak peugah lôn jép kupi bak Taufik, lôn karab jitimbak, ha, karena sayang ipeugah nyoe jih. Lôn hana payah karab Abu Syik. Ha, jadi ka kirém foto keunoe nyang toh, aneuk buah kah di Aceh. Ka beureutoh utak ibu lôn pun han. Ilôn hana mengancam Abu Syik. Nyoe teumimbak jeuet ku. Nyoe teumimbak bèk teugabong ngon Allah. Kan ka? Ha, jadi nyang tingkat 50 meter aneuk buah kah ka yue dong, patoh idong, ka kirém foto keunoe. Ha, ka teumé kinieb. Nyan. Dan lôn hana kuat geureuntak-geureuntak droe keu Abu Syik. Hana payah pun tageureuntak kah sika jeuet keu antek Israel. Hah? Terkait masalah ancaman keu lôn, nak timbak lôn hana masalah. Biasa lôn nyan. Meukuat kira nyan, nyan kan kuboh iek nyan thôn 87 lahé pancuri laweueng. Ka meukawen ngon Cina, aduen lam peunjara jinoe, peue tapike keu jih. Tapi nyang harôh tarespon nyoe keutika jak fitnah ulama. Ha, jak fitnah ulama. Ulama barô beutôi beutundok keu jih. Jih di ateueh ulama, ulama i barôh jih. Nyan barô beutôi jih. Ha, teuma Abu Tumin, mungken ka tundok keu jih. Abu Mudi, mungken ka tundok keu jih. Abu Kuta Krueng, mungken ka tundok keu Abu Chik Pungo nyan. Ha, mungken. Bagi geutanyoe nyang ureuëng Aceh nyoe, nyang golom-golom pungo, bék peupungo-pungo droe kan? Ha, bék peupungo-pungo droe. Tabalah video nyoe, bék salah neupham lé ureuëng droeneuh. Ha, na lôn kalon komen padit-padit boh. Agama Islam, tapi watée lôn bela ulama melalui video live, komen caci lôn. Ha. Jadi bék meunan lah rakan-rakan meutuwah, apa? Dan pih nyang neucok-cok bak YouTube, watée neupeukab video lôn, video Abu Chik, nyang cocok, nyang hana cocok bék neupeukab. Ha. Bagi lôn hana masalah, ilôn nyoe medsos ka treb lôn kuasai dan ka treb na bak medsos nyoe. Tapi meunyoe model-model lagée nyan kan, ha, jak buet teungku. Peue jak ancam geutanyoe neukalon lé? Ha? Ka jak peugah lôn jameun tukang jaga-jaga radio GAM. Peue na ikalon lôn jih, na ituri lôn. Intelijen ipakée intelijen bangai. Awak meukat, peue kheun, awak meukat boh kayée, awak meukat bak keudée runcit inan itanyong. Itanyong lôn kiban. Ka jak u Nisam ka tanyong. Ka tanyong lôn kiban. Ha. Nyang keuluwarga lôn peue pancuri lagée keuluwarga kah? Ha. Ikah pancuri meusaboh rumoh keuh. Ilôn hana nyang pancuri meusidroe pih. Nyoe lam video live nyoe mungken na keuluwarga lôn ikalon, soe na nyang pancuri? Hana. Ha. Teuma ilôn sagai sami'na wa ata'na Abu Chik, kon lagée droe sok-sok pimpinan, sok-sok carông. Ilôn wa ulil amri minkum Abu Chik. Nah. Ha, jadi kiban nyang kheun pimpinan lôn. Nyoe kheun damé, damé. Kheun prang, prang, insya Allah. Jadi meunyoe masalah ka nak timbak lôn, ka kapreh i Banda, kapreh nyoe jih, hana payah peugah video live hari ka nak timbak lôn. Ka kirém foto keunoe mantong hana suah KTP, foto aneuk buah kah nyang teuh. Ka kuat seutôt i puhan. Ikah gadoh lakée KTP gob, sang na ka lakée KTP ureuëng ka 50 droe meurok u bak video kah. Toh KTP, toh KTP, lé keupeue KTP gob? Nyang meusumpah lom hana pajoh péng bak YouTube. Ha. Padahai péng bak YouTube mandum-mandum. Hana awak Nisam lom lé bui laweueng nyan. Hana awak Nisam, hana lagée nyan. Ureuëng Nisam alhamdulillah walaupun jipeugah iéleumé sihé, jipeugah awak meujudi, jipeugah awak macam. Hana lom na ureuëng Nisam nyang hujat ulama lagée jih. Hon ureuëng gampông Laweueng neunonton video live nyoe. Na malée na ureuëng gampông Laweueng, na malée na. Ha? Na keuturonan Laweueng lagée model Abu Chik nyan, na malée na. I kamoe nyoe ulama that meuturi Abu Chik, hana payah droeneuh jak peuturi. Masa konflik Aceh, masa prang uroe jih 14 thon nyang ka u likot, mantong kah dalam ayôn, mantong kah geuayôn lima keuh, watée putôh taloe ayôn mantok ulée watée pungo nyan kan, nyan ka prang di Aceh. Dan ulama sangat tahormati, sangat tajaga. Pangdam jeuet troh bak dayah ulama, hana tacaci ulama. Tabi, ulama nyoe netral, ulama nyoe ureuëng peubuleuk mata generasi bansa Aceh, hana tamusuhi. Faisal Tanjung troh bak dayah ulama, hana caci ulama kamoe, ulama beusiblah. Ha. Sabab adik maté ti ureuëng nyan tidak peureulée cit. Nah, ha mungken ka woe kah keunoe dari Kanada ka seumanoe manyét lôn. Ha mungken ka woe kah keunoe Kanada ka peubuleuk mata ureuëng. Teuma ulama cara droe keuh bék ka peusaban ngon cara kah hai Abu Chik. Ulama hana geuteumeunak lagée kah. Cara mengajak, cara berdakwah beda ngon kah peubuet. Di kah nyang na beutôi Abu Bakar Ba'asyir lam ulée keuh. Ureuëng laén hana beutôi. Na geuturi kah lé Abu Bakar Ba'asyir? Abu Chik, na geuturi kah lé Abu Bakar Ba'asyir? Ka caci Abu Usman Kuta Krueng, ka caci Abu Mudi, ka caci Abu Tumin, ka caci Walid Nu, nyang ka fitnah keu Abu Paya Pasi. Ha, peue jeuet kukheun bajeueng keu kah sigoe? Jeuet. Nyan jeuet nak kukheun sigoe, berarti kah aneuk bajeueng jeuet. Nyan aneuk ureuëng na nikah ma ngon ayah han lagée nyan tutoe. Nyoe ulama teutap tamundur geutanyoe. Ya. Seubrok-brok ulama nyan lagée kah seumayang hai Abu Chik hai. Bék ka pahi hayeue droe keuh. Nyang na jeuet ka teumeunak. Lôn hana payah ka uko ngon kah, thon 87 ka lahé keuh. Taipoh lam neuheun inan di Laweueng, dua ngaduen ka cu deung gob, nyan ilôn ka rayeuk ku. Ikah mantong aneuk miet, taipoh nyan. Troh dayah ka cu céléng gob lam trok keudeh. Nyan na geumeuyue bacut lé gurée ka beungéh, peubos-bos droe. Ka han jeuet, ilôn geuyue lé gurée jameun watée kujak beuet watée di gampông na. Kon pasoe ié kulah mantong, kuak ceumacah u blang gurée. Kujak u blang, bak blang gurée. Jak cacah blang untuk pula padé. Ikah bacut geuyue peugleh lampôh lé Abu Mudi, nyan-nyan ka teuôh mandum. Memang droe keuh ureuëng-ureuëng hana utak, hana lut lé kah ngon babah. Hana lut lé. Ha. Nyang ka cok-cok gaya-gaya along inoe lam nanggroe ka peugah ka nak timbak bak Taufik Kupi, sayang keuh. Hana payah sayang keu lôn, lôn bah maté keudeh nyoe bak kubela ulama. Ka timbak aju nyan na budé keuh. Ha? Ilôn hana kuancam-ancam. Tingkat teumimbak jeuet ku. Nah, peue budé keuneuk jok bak lôn, jeuet ku mandum. Daleh pih sering lah di Banda na kulatihan-latihan. Kunumpang bak lapangan tembak polisi, na kulatihan-latihan. Ha, leubeh nyan daripada ka jeuet ku jameun watée mantong prang Aceh. Na muphom damé kah Abu Syik? Teungoh damé ka muprang, watée prang kah ka cu deung gob. Kiban cara ilée? Pane na Abu Syik lheueh jiblokir akun Facebook lôn ateueh nan Imran Pasé, FB, akun pribadi, akun jih, akun awak nyan. Nyan meujihujat lôn, kiban keuneuk komen maka jiblokir, ka ireport, kiban keuneuk komen. Meunyoe jih manök agam, hana meu'en blokir lah. Ya kan? Hana meu'en blokir nyoe jih manök agam. Berarti lôn hana kukira aneuk agam jih. Watée uroe peugöt video live sabe-sabe dalam tong karton nyan, dalam kardus nyan di Kanada. Ha, watée uroe jaga teungeut peugöt lé live. Ha, peugöt lé live. Meutamah ramé ureuëng komen, ramé ureuëng teunak, YouTube peugöt, ramé ureuëng bagi video jih, cok pasoe bak YouTube. Nyan, trok bak YouTube tarék péng, walaupun meusumpah-sumpah hana tarék péng. Ha. Meunyoe taneuk peugöt konten YouTube Abu Syik, hana payah tahujat ulama. Ha? Carilah konten-konten lain nyang leubeh bermanfaat, leubeh bermakna untuk geutanyoe di nanggroe Aceh. Miseue kah ka troh Kanada nyan, u kutub peue nyang hana tateupeue kon dua boh kota inan sagala rayeuk laén hana kota. Lupi nanggroe nyan, peue atra nyang udeb inan, tumbuh-tumbuhan, peue atra nyang jeuet keu penghasilan masyarakat sinan. Peu kheueh peurara bui, peurara leumo, peue atra. Ka cerita bak YouTube kah, bak video live kah, ramé cit ureuëng nonton. Hana payah ka hujat ulama. Nyoe yah-yah lam kubu geuincok lé malaikat deh gara-gara kah jeuet keu asèe nyoe lam donya. Na muphom Abu Syik? Woe keunoe jak peunikah secara Islami. Bèk meukawen ngon si Akyong nyang ngon Cina nyan, mantong gohlom tamong Islam jameun. Hah? Aduen geujak cok lam peunjara, woe keunoe jak cok. Pahayeue-hayeue droe, Abu Syik. Aduen kasus sabu-sabu nyang ka idrop nyan. Hah? Si Dikri peue nan ni. Woe keunoe jak cok. Ulama kon selevel kah, kon selevel kah hai Nyak Mulyadi, Musliadi. Hi-hi keu lagèe hi asèe, ka lheueh muka kiban ka, seulama ka teumeunak-teumeunak, seulama ka carôt ulama, ka caci ulama. Nyoe ka nonton video nyoe. Ka nak timbak lôn baroe likot menteri dalam, menteri agama. Ha? Bak tulông bagi that video nyoe. Hana miteupeue meudroe pih. Jak bantah video Sukmawati. Video Sukmawati jak perbandingkan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, Rasul geutanyoe dengan Soekarno, ka awai lôn bantah. Ilôn hal-hal yang melecehkan dan merendahkan Islam hana payah kayue lé kah hai antek Yahudi hai. Awai lôn teupeue. Ilôn nyan buet ku. Ha. Dalam hon Aceh Merdeka jameun, poin nyang pertama nakeuh peudong di ilat Allah. Seulamat bangsa donya akhirat. Jadi, atra nyan mantong lam ulèe lôn hana payah ka yue-yue lé kah. Ha? Ikah ka jaga droe keuh mantong. Soe peue maté keuh inan teumpat itanom ngon sajan kaphé, peue jeunazah keunoe. Soe seumanoe manyét keuh. Nah, empah keu that-that mandum bak ureueng, bak ulama, bak teungku-teungku lam gampông nyoe nyang maté si Musliadi Kanada jih troh keunoe. Berarti itanom droe keudroe laju. Bèk neupeumanoe manyét lé ureueng droe. Neu peue peugah buet. Ho ureueng Laweueng nonton video si Abu Chik ureueng Laweueng nyan. Na malèe nyoe? Na malèe nyoe? Mita viral hana pat-pat. Hujat ulama. Ci ka tamong lé sigoe. Peugah nak timbak lôn. Alah hai gam bangai hai. Bahasa Inggréh hana jeuet, kana kayém meurunoe sabe-sabe. Lheueh jieb ié Nasrani, teuibi saleuem boh ci neupeurati, Teungku, ci neupeurati, rakan ibi saleuem ci neupeurati. Hana roh saleuem nyan di talop kitab tapeuleumah bak ureueng hana roh, tapeuleumah bak teungku hana roh saleuem jih. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban syedara lôn, sehat neubi lé Allah?" Hana roh saleuem. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejahteralah atas kamu. Sejahteralah ateueh gata." Jeuet neupareksa, neutanyong bak aneuk muda di gampông, peue Imran nyan harôh mabök? Hana ilôn, jameun kah hana nyoe atra nyan, walaupun jifitnah barangkaban. Teuma cara lôn kadang-kadang agak kreueh bacut. Ha, kreueh. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh. Apapun yang terjadi, meunyo jak hina ulama, jak hina Islam, nyang ilôn han lôn iem. Misal han teujeuet lé ureuëng droen bah urusan lôn. Ipeugah jih na aneuk buah di Aceh, na Budi. Ha, meunyo memang na ka uroe nyan ka kutantang, hana goe trok. Aduh, lakée KTP lôn. Ilôn hana kulakée KTP aneuk buah jih. Toh foto aneuk buah kah. Jikirém foto keunoe nak taeu soe agam, peue jih agam peue lôn. Lagée nyan jih. Jadi lheueh ka blokir FB lôn, lheueh ka report FB lôn, ka hôi teunan lôn. Ho ka si Imran Juling, ho ka si Imran Saru, ho ka si nyan. Jadi peue masalah meurusan ngon kah teuma? Mata lôn ka lheueh operasi nyoe. Ka lheueh operasi watée keujadian uroe nyan 2002. Walaupun ka lheueh operasi, tapi meunyoe kadang kah 100 meter, bék teukabo ku dengan kaliber 5,56. Ha? Ataupun dengan kaliber 72, ataupun kaliber 56,62, ha? Ataupun ngon pu budé pun misalnya ka neuyue kek lam mata kah. Ngon budé angén pih jeuet cit. Ha. Jadi bék lagée nyan Abusyik, ka peugah haba nyang ka kuasai mantong, nyang ka teupeu-teupeu mantong. Kamoe orang itu sok tahu Abusyik. Copy paste le that lam nanggroe. Peue-peue nyang ka deungoe nan bak medsos ka peugah. Boh ka peugah lôn jak bak Taufik Kupi. Pajan kujak Taufik Kupi lôn? Taufik Kupi ho lam dingin hana kujak lôn keunan, hantom kujak keunan. Teupat warong nyan pih hantom kujak. Teuma ka hana sehat keuh. Ka kirém foto aneuk buah kah nyang inoe Banda cit ka kirém ka eu. Ha? Gutok enteuk malam aju, patoh iduek. Nyoe nanggroe lôn, nyoe kon nanggroe kah nyoe. Kah Kanada nanggroe keuh. Syara kah kafé, syara lôn umat Islam, kaum muslimin syara lôn. Nah, waréh lôn ulama inoe, syedara lôn ulama. Jadi kah inan syedara keu Yahudi, Israel, awak Kanada inan. Ha, ataupun nyang sama-sama nyang seide deungon kah. Ka peugah masalah Aceh Merdeka bak lôn. Soe awai peubuet Aceh Merdeka dua? Pajan roh keu kah? Dan ka lheueh kupareksa bak ASNLF, iroh hana roh, hana data. Soe lom tu nyang na gerakan-gerakan peumerdeka Aceh bak TAM. TAM hana roh kah? AM hana roh kah? Hana roh kah dalam, hana roh Abusyik Ureueng Gasien nyan dalam pukon gerakan Aceh Merdeka maupun dalam ASNLF nyang di luwa nanggroe. Gerakan-gerakan sipil untuk membela Aceh bak PBB ataupun di luwa nanggroe, hana roh Abusyik nyan, bèk patéh, hana. Ba-ba nan GAM pakai bendera bintang buleuen jak hujat ulama. Teuma geuh that masé buet deh. Ha? Ho ureueng laweueng ka neukalon video awak gampông neu, na malèe neu. Video Abusyik, Musliadi bin Ilyas, Musliadi bin M Jalil. Jih neukalon. Ha, nyoe karena bak video live, nyoe meurumpok langsung pane na. Hana aneuk GAM jih kira aju. Nyoe jih aneuk GAM pane nyoe lagèe nyan. Peue atra lom roh bunoe peugah keu lôn. Le bunoe kukalon kirém lé ngon lôn video. Kupeugah lôn peue ka peureumeun aneuk ureueng pungo nyang sigoe-goe teuh hana buet ka balah video jih. Ka teunak ya ju kiban. Bon kalon saleuem hana roh ibi, kiban cara ilèe. Nyan ipeugah haji. Selevel ulama alah hai Abusyik Al-Qurabba. Watèe malam ka jak PC inong gob, hati-hati. Jak PC peurumoh gob watèe malam. PC kan, ji video call, kubah idéh Kanada lantong broh nyang bai éh nyan. Lantong broh nyan sabe éh watèe malam, hana teubiet saho. Ha? Saho na jak lantong broh nyan éh Kanada. Ha, jadi kaya hana ureueng laén, kaya jih mandum. Carông hana ureueng laén, carông jih lam donya nyoe. Nah. Hebat hana ureueng laén, ganteng hana ureueng laén. Muka lagèe muka ceurapée. Boh cit neukalon kon hi ceurapée, ceurapée teungoh ilue manok gob cincu meunan muka, kan? Jadi meunurot lôn, Abusyik, droe keuh mita konten laén untuk viral beuh. Bèk lé hujat-hujat ulama beuh. Ilôn hana kuteunak kah, kuteupeue ayah ka maté, aduen keu lam peunjara, ka sabu-sabu, kak kami kawén ngon Cina. Kah ipoh lé ureueng lam watèe ka cu deueng gob teumeung lam neuheun jikat ngon jaréng, ipoh. Ha. Jadi sadari bacut Abusyik, perbaiki diri. Lhôh droe Abusyik beuh. Na deungoe? Mak Idul lam kama sabe-sabe lheueh droe. Teubiet lah Abu Syik, teubiet u luwa, u luwa tông kardus nyan bak kama kah nyan u luwa nyan teubiet, mita ngon ureuëng Aceh mita. Mita ngon. Jadi bék gadoh ka hujat ulama ikah. Nah. Adik merdeka pih nanggroe Aceh nyoe teutap ulama nyan sit tapakée. Quran nyoe saboh hana le-le macam Quran. Bék ka peuhebat-hebat droe keuh. Nah, saban mandum Quran. Kalamullah nyan saban mandum. Kitab meunan cit ureuëng nyan hinan geubeuet. Tapi lôn lakée meu'ah, lôn hana maksud lôn sokong droeneuh. Peue nyoe? Hana payah neusokong lôn, soe nyoe? Neusokong Abu Syik pih jeuet cit, tapi boh foto asli. Bék boh foto, bék meunyamar. Lôn kon neusokong lôn. Nyoe lôn peugah haba nyoe, lôn bantah video live nyoe ateueh fitnah-fitnah nyang dilontarkan lé Bui Syik nyan, lé Ceurapée nyan, kon keu pribadi lôn. Peue tra, peue maksud ilôn, peue laba? Nyang na meuresiko. Tapi hana masalah ilôn, hana yo ku nyan-nyan ureuëng. Aneuk buah padit ribée na di Aceh, yue jak bak lôn ju. Beuh? Neugara talawan beureugon. Peue nyang kaméng-kaméng tri? Meukuat kira tan. Cewek jih na Banda kuteupeu. Kuteupeu na cewek na Banda, si Emma nyan kan. Cuma hana tapermasalahkan ureuëng laén tanyoe. Nyoe Ceurapée nyan, mandum jih jiungkét, ka nyoe ka meudeh. Jadi, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh jih dasar pancuri, pancuri udeueng, pancuri kaméng. Nyang iteumé poh lam neuheun gob poh. Beuh? Barô leupah keunan. Dah hana terlibat dengan GAM jih, hana roh saho. Di luwa nanggroe pih hana roh jih cit. Baru-baru nyoe lah jak mita viral. Ilôn 2002, 2003. Ilôn 2003 ka ituri lé ureuëng. Beda ngon jih. Beuh. Jadi lagée nyan mantong geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng Aceh, bansa Aceh, bansa mulia, bék ikut-ikutan caci ulama, bék hina-hina ulama. Tameulakée bak Allah, ulama-ulama geutanyoe di Aceh beuseuhat mandum. Ulama hana brok niet keu geutanyoe, dak ulama hana geubenci keu geutanyoe. Di bék tabenci keu geuhnyan. Keu masalah ureuëng nyan miseue jih na troh jamé dari Jakarta ataupun dari pat te. Masa Rasulullah jih, masa Rasulullah dalam sejarah geupeugah. Jadi, na sidroe Rasulullah geujak bak rumoh Saidina Ali. Geujak bak rumoh Saidina Ali, bak rumoh sahabat ataupun geujak. Troh barô bak pintoe geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," Saidina Ali dalam tamong. Na sidroe ureuëng deuh geu-eu dari arah rumoh Saidina Ali. Ibeurangkat, iplueng laju keudeh teumui, ibeurangkat tajam-tajam ijak. Geutanyong bak Saidina Ali lé Rasulullah, "Ya Ali, soe nyang teubiet tanyoe nyan? Pane na awak Yahudi nyang keunoe jak teumanyong bak lôn ka kulét laju keudeh, peubuet keunoe bak rumoh lôn." Meunan lah bahasa geutanyoe kira-kira jih nah. Geukheun lé Rasulullah, "Kon bék lagée nyan. Yahudi, jak hôi, hôi, hôi. Nyan jamé geutanyoe nyan." Ya, meunan lah kira-kira. Yahudi mantong, teuma bék tapeutamong lam kama teuh. Duek bak trah lah ataupun peugah haba lah meunyoe gét peugah haba. Jadi beumeuri Abu Syik, kafé harbi beuneuturi, kafé zimmi beuneuturi, nah, le-le macam jih. Ma payah kuat tak Cina-Cina, Cina-Cina Lhokseumawe lé lôn. Jadi droen bék na troh jamé-jamé Abu Mudi, troh jamé soe kadang dari Jakarta ka na buli lé droen. Nah. Jadi meunyoe maté Abu Syik na, yue tanoh meunan ju, bék lé puwoe keunoe nanggroe Aceh na deungoe. Droe hana lé ulama ninoe, droe ka ulama deungon awak Kanada inan. Gét beuna rakan meutuwah beuh, bak lôn nyoe karab malam nyoe, karab mugreb. Ha, nyoe lôn duek di luwa likot bak geureupôh manok. Lôn hana hebat-hebat, lôn ureuëng gasien, ureuëng hana sapeue na pih. Lagée jih hebat, jih dalam tông broh hidup ngon kamai mantong. Ha, terima kasih nyang ka nonton video nyoe, meunyoe neucok video nyoe pasoe bak YouTube, bék neupeukab ngon jih, karena beda bahasa, beda nyan teuk. Nah. Dan neutulông, meunyoe neucok video nyoe, bék neupeukab ngon jih, neutulông beuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.